Tá tham sin an bblion búltal ina ríis agus daoine óga timpeall na tíre agus timpeall an domhain ag scríomh litreacha chuig Daidí na Nollag. Tá teagmháil speisialta déanta ag an agriocht Tusimitheoirí na Gaeltachta leis an bol thuaidh, le go méid daoine óga a fáil litreacha arás sa phost, ach KY. Tá muid a scríomh litir de Daidí na Nollag agus dheofú muid litir arás Y. Tá cúpla rud scríobhta ar ma lista, tá squishmallow agus leabhar ar ma lista. Tá sé iontóg a litir a scríomh go dtí Daidí na Nollag agus ceanna all arás. Tá mé a bís chun litir Daidí na Nollag a léamh cé fitsa. Me sé freisin. Is brála an frontanisa áil ach an rud is tágiltí ag an Nollag ná cináltas. Tá sé soléis go bhfuil spiúr na Nollag le brahan seo is Scoil Shéamais Naofa agus gandát is scoil ní éagsúla timpeall na tíre. Leis na litreacha scríofa ag na daltaí ní le déine acu banis ach stampar chorthug iad a chur sa bhosca fist agus fan le freigra ó Daidí na Nollag é héin.